таныш түгел шәһәр рәсемнәре. Бүген атыласы ак йолдызлар тагын берәр төн яшасын әле. Кәгазь битендәге һәр буш юлга күләгәләр генә, күләгәләр. Яктылыктан ятсынган да күңел бүлмә читенәрәк шүгәләгән. Шигә тамырында сулык дуамаллыктырмы, орлыктыр, кандыр. Шумыртларның да чәчәктә чагы, шуңа гына бераз суыткандыр. Кәгазь битендәге һәр буш юлга күләгәләр төшә. Берәм. Яктылыктан ятсынган да күңел күлмәк эченәрәк яшеренгән. Җирдә бүген язгы яңгыр шава. Яңгыравы шундый таныш бу шәһәрнең, пәрдәләдә, тәрәзәдә калсын. Шәһәреңә сиздермичә әрни. Башта гел-гел кояшты, аннан кинәт эңгер инде. Шәһәрдә төн, табигый ки, син йоклыйсыңдыр инде. Син йоклыйсың. Төшләреңә карак кебек шымып килә. Миндә сүзләр ике күләм, миндә хисләр ике күләм. Мин аларны табигый ки икебезгә тигез бүләм. Бір сөйлік хиссен болсын меңа артық, ал тарсын акышлар озон жылы тулсын тун көннәрең арасына. Әйертәгә син үзеңдә карый алмассың туры берәрсенә. Шәһәреңдә гел-гел кояш булып торыр. Қонағышын ұшқа қысыптыңға. Қодалар деп ялдыш қылған үші, біраз қорлық қаңырақ ят тауышын әріну қатыш түтін болған үші.
түнгі сулар түптен қоралып йолдызларға тұзақ құрған үшін қызу қаның ұшқа қысып тыңлар. Ярыл қаушы қорған үшін керек екен океаннар кешен. Анда дейсен харабалар башы жоныға қысан қыра құрыш күбәкиемін дұлқынға мін ұпқынға қаршы йылан мүгізінен дизбетізен һәм диюләр білән олышам. Керек екен шанлы тарих ясым идегейлер қылған ялғыштан бір сискенсін генә шанлы қала қалған жүйін үфләр әрнегенші түбән түшкәш күтәреләнә күккә кадәр шайтан тәгәрмәш. Түбән түшкәш күтәрелә кабат күккә кадәр шайтан тәгәрмәш. Орттан ері шахар урамына, ереді итік қонышына қар тұқтаған сайын шаран ярып, қозғалырлар дейіп бұршылар. Мейданларға хайкәл етіп тізе, әр хайкәлмен қолын суздыра. Ұзғынлары асылынып тізге шағғалилер кейін сызғыра. Орттан ері фақир-фақирлар, атна сайын кіріп күршіге, үз халқына харам дақиларының аналары бала түшірі. Qola билерінің яңа буыны мәзин тауышына сискәніп бір тұрғызып, бір жимірі бойны юанышқа болған бистәні. Хәтір үлгісіне шигеш бұлар, хәлсіз құрлығы біз шашына. Бірер атлы ұшырамас ма екен? Шығып бастым ғасыр башы. Хәтерлейсің ме? 23 яшым туған майда кеш қараң тынып қалған шәһәр ортасынан мен яратам деп қышқырып. Шәһәр шетіндегі таш тартманың көк тірәтіп тұрған тәрәзін бәрі башты елес тынымсың. Мен яратам деп. Мен хәзір тілейсің. Хәзір бар дүнияны уятам да сүйіндірісің. Ялқау шәһәр әйдә сүксін менің. Жеткен қызлар әйдә көрсінсін. Тілесің ме йоқыларың бөліп, жетті ағайларыны сүгіндіріп. Мена ярый мен қорқыныш бүгін, мен яшқа қорқыныш бүгін гідә. Әуіл тәрәзәді шық көрініп. Хәзір түгіл, әйдә соңра. Шәһәр тыныш қына күнге кірді. Ертең сен ойнаған едің енді.
bu kızga yazılar bilen tüleyim. Her ikimiz üçün. Tergeme. Официант! Үтә кыйммәт хакка төтен кахлатын әңгәмә. Бераз соңрак кыямәткә кадәр ике ядрә сул чигәмә. Мен бу кызга язлар белән тулыйм. Соңгылары булсын кызганма. Официант! Бусхан бәгыр суы, күз кабагым курып сызлана. Хижабына таман кырыс халкым күзгә кирсә җиңем сызгана. Мен бу кызга меңе белән түлим. Бүтән бер Аллага заррык күңел белән. Официант! Күрше өстәлләргә шиллә кайнарлыгы тулсын үлән. Бераз соңрак көннәр сүрелгәндә һәр кайсына өмет. Ике күләм. Тыйма зинһар. Мин бу кызның инде кимрәк хакка килешмәсен беләм. Төштәгечә бу көн. Сәер һәм ят. Кешеләрнең карашлары синең аша. Синең аша елмаялар бер-берсенә. Тизлегендә киметмичә якынлаша машиналар. Утлар яна. Кызыл кузгалмый тор. Суларга да кыйма. Ана кара. Шәһәр уртасында токталары шәреп беткән койма. Койма арты зират. Таш хаҗларда ничә карга сана кузгалмый тор. Тирәкләрдә ничә сана. Дөнья киң санау, дөнья матур. Карлар ява. Шундый матур ява. Күз яшьләрең хәтта күренмидер. Син бармысың әле? Сынап кара. Һич югында әйдә салкын тидер. Син бермисең? Тәрәзәңә кара. Кем шәүләсе анда пәрдә кара. Кем шәүләсе бий тәрәзәңдә. Ә кем монда кузгалмыйча тора? Сана. Кірфіклерін сан, һәр қайсына бірәм қала. Исәбіңні жуярсың, бәлки. Үз дүнияңда уянырсың тағы. Ятсынамы яңа кысаларың, туғарылу тәмін туямы. Қолларымда егеннәр яна, ярыларымнан ташқан дөньяның. Язмышымның 36 тузы җилпәсәдән җилгә, җилнең әрсез чагы. Юрамас
Şikli jumgalansın şinbağ ve şağı. Yüzük kümüşünde on tuağdalar kon kızığın tutup yüdetse de yazmış tügeler. Aldanmağız. Kahvagına bolşık keselerde. İzi de kalmagan kileşekinin kuşuş hatır aşa boğan kuyumuş. Yoxud bugün Yoma Yusuf'un teşviş dişlerine nokta koyak. Kuk noktalar koyak kırıkka kuk soğuğu uykusundan uyanıp. Sanamaz. Kullarımda bugün yügenler yok dünyanın. İzlemin. Bu can basar tünde her kim öz önünde beklenirge haklı. Kim sorgaygan kefenligin mandı. Kim toraygan oyun alıp taktı. Kim öz ilmegenin taş tüyürün yattı. Biz utulgan eken demek kimdir ottı. Şige boylap ağıp düşken şıktan küpşesinde tındı, ölüm kudu. İzlemin. Tüngü küzgülerde her kim özmü gözü şalınıdan korkar. Kim o başka takkan kul yavlığın şişe. Kim vaz kişe doğunudan utkar. Yalğız kanarıgına tünler boyu tağın tereze getiri koynar yamağın. Kimde bilmeyin, şahar şitindeki bir şirkevde şemler yamağın. Buzlu terezede barmağızı. Barmağızı kadar tüngü kozan ünsüz kalgan. Deşim. Mileşke bol dışarı kışta tuktalışka tınıklana. Koydadır Володарский урамında yılda bir kişte iştenlidir külü. Kunağa bir küysüz onluğuna oyuklayın. Yılga porta tiresinde isirinde bulup korisine yıldan yılı adımların sonu kort kiymeşi. Meşip karşındağı yurtta soğuğa işgip kele. Ahırı yılda bir tukta altıncı kod balkonundan kına gülü vatık savudunda tüpkerdi. Çağınları şatnap durgan kışta tuktalışka tunuklana barar şakar. Tunuklana barar şakar. Tanınmayın, жылытмасын.
Жерде инде отлар сөніп келе. Көніп келе түннің үгітіне. Қышның ақыры соңғы сағатлары яз жылысы қайтыр көкетіне. Қош жері кіші көкке қарай. Шитін аңа бүгін нектір шитін. Күзлеріне түшіп интіктірген житу шәші білен күрешкендей итіп ол ойларын қуа. Шигелерін уа. Бүтірілі бір орында ұршық сыман. Инде кеткенлерінің шәулелерін жия. Хатирелер шәһәр хавасынан. Аңа инде көптен төсле төшләр кермей. Әллә ұмытыла кірген бір. Әбит кіші заты түшлерінде ұша олсағына шынлаптыр. Шуны ойлап, кіші көкке қарай. Үнмі соң бұл дейіп, ақыр сүкті. Түнгі көкті бір самолет ұшын. Ол самолет сені алып кете. Синең тәүгедә гуан идеме бу? Бер эргәч тагын кар ятты. Мине бүген кискен җилгә күндәм ачык тәрәзәләр уятты. Тоташсынга калган үткәннәрен шалымлардай итеп төсемнән мин аларны ялгыш язганмындыр. Үпкә тулы җырлар кайтты синнән. Кыргыйлашып кайтты сак сүзләр. Бәреп кирде казан капкасын, мин таныдым сине. Син үзең дә төн яклашып димме кайткансың. Син үзең дә суынгансың кебек. Зәңгәр бузга калган күзләрең. Я сөйләсен. Жуйган тылсымыңны кемнең карашыннан эзләдем. Таш йортларга ашыкланып тагын кемнең күләгәсен сакладым. Ялмаясың. Әйе бик синеңчә бик гади сагадым. Ә мин монда хакыйкатьләр ачтым. Беләсеңме? Өмет югында бер нәрсә дә кирәк түгел икән. Дөреслекнең өстен чыгуы да, якты танышлар да, табышлар да, төшләр генә мөһим. Төшләр генә. Өмет юкта кеше өмет итә менә өзелеп төшәренә. Тормыш тормаганнан шайтан белсен. Кыядагы агач кәүсәсеннән, ә син аны һаман иләс кебек. Сиңа бары салкын гына сеңгән. Кайткансың да. Әллә нәрсә көткән, әллә нәрсә дәгъвалаган булып. Уятасың мин. Тәрәзәләр ачык. Dünya tağın süzsüz üpkə dolu. Qaytqansın da sınıysan özünü. Күзләрең әле һаман үчле. Чәчләреңә ялгыш кагылсам да, әрнүләрем генә сеңәр төсле.
Карашыңда һаман дымга тулып үсмер чагым күк ишыңларсың. Юкса без бит инде ничә тапкыр картадагы юллар арасыннан иң ерагын эзләп киткәләдек. Читлекләрдә бәргәләндек, вакыт илдән биздек, вәгъдәләрне үздек, безне көткәннәрне сыктатып. Янган сайын холык алыштырдык, кемгәдер баш булдык, кемгәдер кул. Икмәк бүлдек, ак әләмнәр белдек, тормыш флагштогына ничә тапкыр. Нәрсә әйтим? Бар да үтә димме? Бар да үтә. Кеше җаны аша. Безнең сулыш, галәм сулышына җәрәхәтләр аша тоташа. Син шуларның беренчесе димме? Сиңа кирәк җавап бармысың? Кайтасың да, күктән онытылган сансыз җөйләреңне барлыйсың. Карашыңнан сынармын дисең бит. Ник шул кадәр туры карыйсың? Әлегәчә тансык сүзләреңдә мин сизәрдәй генә карыйсың. Безнең көнләшүләр дәүләтендә бар да шикле бүгенемез. Кыяр кыймас хисләреңне дә син имза куюыңнан таныйсың. Құтлық кебек салқын безнең ара. Ятсың удыр дисең, тагын ялган. Бу китүләр идән сайгаклары шыгырдауга кадәр башланган. Бу аруга, ачкыч кайтаруга бәйле түгел. Кайту китүләр бер туктаса, кирелеген җигеп, үз иреге белән кем түләр, синме, минме? Менә кайда юллар. Кан тамыры белән ялган. Икебезгә җирдә бер эз җитә диме? Алдама. Диңгез артында да бәлки сине көткән ярсу җаннар бардыр. Иңеңнәрең булыр, иңдәшләрең булмас. Кул җылымны хәтереңдә калдыр. Хатлар язма, хәзер артык алыр. Назлы сүзләр көтмә сүзлегеңә. Аңа китсә, тынлык үзе кайчан. Якынрак та аваз тизлегенә. Тынлык үзе, күпкә үтемлерәк, мең саналган хак чаралар белән. Кор ятканда елларыңны түгел, җирнең тарту көчен хәтерлә. Без көннән-көн шул канунга күнеп, җирнекерәк була барабыз. Җирдә типкән күпме йөрәк аша үтә хәзер безнең арабыз. Радив Кашапов.